Bonzour, bonswar tou lemonn. Zordi dan video la, mo pou bann timing, bann revelasion mo gagn dan mo zenes pou ki nou resi afront lougarou. Ti Albert, Minis Prince, tou sa bann mini la. E pou sa, nou bizin ekout bien, atantivman. Zot pou gagn plizier hint avek mwa. Mo pa enn exper, me mo'nn viv bann zafer koumsa. Premie zafer, to bizin rod enn lisien, to tir so mabok, to met dan to lizie. Nou fer sa pou ki nou resi trouv kouma enn lisien aswar. Lerla nou resi trouv tou kalite lougarou ki ena, Gro Albert, Ti Albert, e mo konsey zot fer li avek enn lisien ki enn gro mal lisien. Pou ki nou resi trouv bann pli gro lougarou ki ena, pou nou kapav lasas zot. Wi, to bizin devir to triko anba lao pou ki lougarou la vini. Li dir, li pa twa, to ti vinn dan linz landrwat twa. Me la to dan linz lanver. Be lougarou pou dir, a be pa dir mwa, mo ti pe apre la, ha. To konpran bann timing la? To bizin met disel dan to latet. Ler to met disel dan to latet, lougarou la pou gout twa, pou fer. Pou dir to tro sale e pa pou gagn manz twa. Zot bizin enn dimoun kot zot, kras trwa kou dan zot figir. Trwa fwa. Pou ki zot resi afront lougarou la. Li pou devlop enn repulsion, enn defans otomatik pou ki lougarou pa gagn gob zot. Enn kou la, zot fini sot deor, zot fini pran tou bann prekosion ki ena. Ekout mwa, zot pran tou bann prekosion ki ena. Zot bizin, ler zot retourne, li enn sort detekter. Kan zot rant andan kot zot, zot fini sot deor aswar. Ekout mwa, aswar. Zot bizin rant par ledo pou ki zot tir tou move ki ena dan zot. E deziem etap, ler zot fini sot deor, pas par lakwizinn, pa rant direk dan zot lasam, ekout mwa bien, zafer serye sa. Pa rant direk dan zot lasam. Pas par lakwizinn, lakwizinn la, bann parfin manze la pou tir bann move zer la, apre zot al dan zot lasam. Kouma zot trouve, nou konbatan pare pou touy tou lougarou ki ena. So Gro Albert, so Ti Albert, tou seki ena. E mo invit zot pou like video la e subscribe. E nou prosin goal se 10K. Pou nou resi motiv sa boug la pou touy tou lougarou ki ena. Mersi zot finn get video la e nou prosin challenge, nou prosin goal se 10K. Road to 10K. Ale, mersi, mo kontan zot finn get video la. Ale, peace. Dipin rekin, rekin.